Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Capitolo 1 che tratta della condizione e dell'esercizio del famoso hidalgo Don Chisciotte della Mancia. Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. In un luogo della Mancia, del cui nome non voglio ricordarmi. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Non molto tempo fa viveva un hidalgo di quelli con la lancia nel portalance. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Adarga antica, ronzino magro e levriero veloce. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Un piatto di carne con un po' più di bue che di montone, salpicon quasi tutte le sere. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Duelos y quebrantos los sábados. Duelo suoi quebrantos il sabato. Duelos y quebrantos los sábados. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Lenticchie il venerdì, qualche colombaccio in aggiunta la domenica. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Consumían las 3 partes de su hacienda. Consumivano le 3 parti del suo patrimonio. Consumían las 3 partes de su hacienda. El resto de la concluían sayo de velarte. Il resto di esso lo spendevano in un saio di velarte. El resto de la concluían sayo de velarte. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Calze di velluto per le feste, con le sue pantofole dello stesso tessuto. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. E nei giorni feriali si ornava con il suo vellori di fattura finissima. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Aveva in casa una governante che superava i 40 anni. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Y una sobrina que no llegaba a los 20. E una nipote che non arrivava ai 20 anni. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Y un mozo de campo y plaza. E un servo di campagna e di piazza. Y un mozo de campo y plaza. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Che tanto sellava il ronzino quanto prendeva la podadera. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. L'età del nostro hidalgo sfiorava i 50 anni. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Era di costituzione robusta, asciutto di carni, scarno in volto. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. Gran mattiniero e appassionato della caccia. Gran madrugador y amigo de la caza. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Si dice che avesse il soprannome di Quijada, o Quesada. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Poiché in questo vi è qualche differenza tra gli autori che scrivono di questo caso. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Anche se, per congetture verosimili, si può intendere che si chiamasse Queiana. Aunque, por conjeturas verosímiles,
Se deja entender que se llamaba Quejana. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Ma questo importa poco al nostro racconto. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. Basta che nella narrazione di esso non si esca ad un punto dalla verità. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Orbene, si sappia dunque che questo suddetto hidalgo. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Nei momenti in cui stava ozioso, che erano per la maggior parte dell'anno. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Si dava a leggere libri di cavalleria, con tanta passione e piacere. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Che dimenticò quasi del tutto l'esercizio della caccia. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Y aún la administración de su hacienda. E perfino l'amministrazione del suo patrimonio. Y aún la administración de su hacienda. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. E arrivarono a tanto la sua curiosità e la sua follia in questo. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. Che vendette molte anegas di terra arabile. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. Para comprar libros de caballerías en que leer. Per comprare libri di cavalleria da leggere. Para comprar libros de caballerías en que leer. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. E così, portò a casa tutti quelli che poté averne. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. E di tutti, nessuno gli pareva tanto buono. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Quanto quelli composti dal famoso Feliciano de Silva. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Porque la claridad de su prosa. Perché la chiarezza della sua prosa. Porque la claridad de su prosa. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. E quelle sue ragioni intricate gli parevano perle. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. E ancor più quando arrivava a leggere quei complimenti e quelle lettere di sfida. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Donde en muchas partes hallaba escrito. Dove in molti passi trovava scritto. Donde en muchas partes hallaba escrito. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. La ragione dell'illogicità che alla mia ragione si fa. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. De tal manera mi razón enflaquece. In tal modo la mia ragione si indebolisce. De tal manera mi razón enflaquece. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Che a ragione mi lamento della vostra bellezza. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Y también cuando leía. E anche quando leggeva. Y también cuando leía. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. I cieli sublimi che della vostra divinità divinamente con le stelle vi fortificano. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. E vi rendono meritevole del merito che merita la vostra grandezza. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza.
Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Con queste ragioni il povero cavaliere perdeva il senno. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. E si affannava per capirle e sviscerarne il senso. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Che non le avrebbe tratte fuori né le avrebbe intese lo stesso Aristotele. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Si resucitara para solo ello. Se risuscitasse soltanto per questo. Si resucitara para solo ello. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Non approvava molto le ferite che don Belianis dava e riceveva. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. Perché immaginava che, per quanto grandi fossero stati i medici che l'avessero curato. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Non avrebbe potuto fare a meno di avere il viso e tutto il corpo pieni di cicatrici e segni. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Ma, ciò nonostante, lodava nel suo autore quel finire il libro con la promessa di quell'avventura interminabile. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. E molte volte gli venne il desiderio di prendere la penna. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. E darle fine alla lettera, come lì si promette. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. E senza dubbio lo avrebbe fatto, e vi sarebbe pure riuscito. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Se altri pensieri più grandi e continui non glielo avessero impedito. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Aveva spesso contese con il curato del suo paese. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. Che era un uomo dotto, laureato a Sigüenza. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Ingalaterra o Amadís de Gaula? Su chi fosse stato miglior cavaliere, Palmerino d'Inghilterra o Amadis di Gaula? ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Ingalaterra o Amadís de Gaula? Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Ma Mastro Nicola, barbiere dello stesso paese, diceva. Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Che nessuno arrivava al cavaliere del Febo. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Y que si alguno se le podía comparar. E che se qualcuno gli si poteva paragonare. Y que si alguno se le podía comparar. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Era Don Galaor, fratello di Amadis di Gaula. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Perché aveva un carattere molto adatto a tutto. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Che non era un cavaliere delicatino, né così piagnucoloso come suo fratello. Que no era caballero melindroso,
ni tan llorón como su hermano. Y que lo de la valentía no le iba en zaga. E che in fatto di valore non gli andava alla pari. Y que lo de la valentía no le iba en zaga. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura, In breve, si immerse così tanto nella lettura, en resolución, él se enfrascó tanto en su lectura, que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro, che trascorreva le notti leggendo fino all'alba, que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro, y los días de turbio en turbio, e i giorni dal chiaro al chiaro. y los días de turbio en turbio. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. E così, per il poco dormire e il molto leggere, gli si seccò il cervello. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. De manera que vino a perder el juicio. A tal punto che finì per perdere il senno. De manera que vino a perder el juicio. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Gli si riempì la fantasia di tutto ciò che leggeva nei libri. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Così di incantesimi come di contese, battaglie, sfide, ferite, galanterie, amori, tempeste e assurdità impossibili. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Y asentósele de tal modo en la imaginación, E gli si fissò talmente nell'immaginazione, y asentósele de tal modo en la imaginación, que era verdad toda aquella máquina de aquellas soñadas invenciones que leía, che tutta quella macchina di quelle celebri invenzioni sognate che leggeva era vera, que era verdad toda aquella máquina de aquellas soñadas invenciones que leía, que para él no había otra historia más cierta en el mundo, cosicché per lui non vi era al mondo storia più certa, que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. diceva che il Cid Ruy Diaz era stato un ottimo cavaliere, Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. ma che non aveva nulla a che vedere con il cavaliere della spada ardente, Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. che con un solo colpo aveva spaccato in due fieri e giganteschi giganti, Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. preferiva Bernardo del Carpio, Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. perché a Roncisvalle aveva ucciso il prode Roldano, Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Valiéndose de la industria de Hércules. servendosi dell'astuzia di Ercole, Valiéndose de la industria de Hércules. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. quando soffocò Anteo, il figlio della terra, tra le braccia, Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Decía mucho bien del gigante Morgante. diceva gran bene del gigante Morgante, Decía mucho bien del gigante Morgante. Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. perché, pur essendo di quella stirpe di giganti, che tutti sono superbi e insolenti, Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos.
Él solo era afable y bien criado. Egli solo era affabile e ben educato. Él solo era afable y bien criado. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Ma, sopra tutti, aveva in grande favore Reinaldo di Montalbán. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. E ancor più quando lo vedeva uscire dal suo castello e rubare a quanti ne incontrava. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. E quando in terre lontane rubò quell'idolo di Maometto che era tutto d'oro. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Según dice su historia. Come dice la sua storia. Según dice su historia. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Avrebbe dato di tutto pur di prendere a calci il traditore Gano. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. La balia che aveva, e persino sua nipote, per di più. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. En efecto, rematado ya su juicio. In effetti, avendo ormai completamente perso il senno. En efecto, rematado ya su juicio. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Gli venne il pensiero più strano. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Que jamás dio loco en el mundo. Che mai abbia avuto un pazzo al mondo. Que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario. E cioè che gli parve conveniente e necessario. Y fue que le pareció convenible y necesario. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Sia per accrescere il proprio onore sia per il servizio della sua Repubblica. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Hacerse caballero andante. Farsi cavaliere errante. Hacerse caballero andante. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. E andare per tutto il mondo con le sue armi e il suo cavallo. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. A buscar las aventuras. A cercare avventure. A buscar las aventuras. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. E ad esercitarsi in tutto ciò che aveva letto. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Che facessero i cavalieri erranti. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Deshaciendo todo género de agravio. Disfacendo ogni genere di torto. Deshaciendo todo género de agravio. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. E mettendosi in occasioni e pericoli nei quali, superandoli, acquistasse nome e fama eterna. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Il poveretto si immaginava già incoronato, per il valore del suo braccio. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Almeno dell'impero di Trebisonda. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Y así, con estos tan agradables pensamientos. E così, con questi pensieri tanto piacevoli. Y así, con estos tan agradables pensamientos. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Spinto dal singolare piacere che in essi provava. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Si affrettò a mettere in atto ciò che desiderava.
Se dio prisa a poner en efecto lo que deseaba. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. E la prima cosa che fece fu pulire certe armi, Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Que habían sido de sus bisabuelos. che erano state dei suoi bisnonni, Que habían sido de sus bisabuelos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. che, arrugginite e piene di muffa, da molti secoli, Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. erano poste e dimenticate in un angolo, Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. le pulì e le mise a punto il meglio che poté, ma vide che avevano un grande difetto. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Ed era che non avevano una celata a incastro, ma soltanto un semplice morione. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Mas a esto suplió su industria. Ma a questo supplì la sua ingegnosità, Mas a esto suplió su industria. Porque de cartones hizo un modo de media celada. poiché con del cartone fece una sorta di mezza celata, Porque de cartones hizo un modo de media celada. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. che, incastrata nel morione, facevano sembrare una celata intera. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Es verdad que para probar si era fuerte. È vero che, per provare se fosse robusta, Es verdad que para probar si era fuerte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. e potesse resistere al rischio di una sciabolata, Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Sacó su espada y le dio 2 golpes. sguainò la spada e le diede 2 colpi, Sacó su espada y le dio 2 golpes. Y con el primero y en un punto deshizo. e con il primo, in un attimo, disfece. Y con el primero y en un punto deshizo. Lo que había hecho en una semana. Ciò che aveva fatto in una settimana. Lo que había hecho en una semana. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. E non gli dispiacque la facilità con cui l'aveva fatta a pezzi. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. E, per mettersi al riparo da questo pericolo, la rifece da capo. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. Mettendovi dentro alcune sbarre di ferro. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. In modo che egli rimase soddisfatto della sua robustezza. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. E, senza voler fare una nuova prova di essa. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. La giudicò e la ritenne una celata finissima ad incastro. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Andò poi a vedere il suo ronzino e, benché avesse più spaccature di un quattrino. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. E più difetti del cavallo di Gonella, che tantum pellis et ossa fuit. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro,
Gli parve che né il bucefalo di Alessandro, Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, ni Babieca el del Cid con él se igualaban. né Babieca, il cavallo del Cid, potevano uguagliarlo. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Passò 4 giorni a immaginare quale nome gli avrebbe dato. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Porque, según se decía él a sí mismo, Perché, come diceva a se stesso, porque, según se decía él a sí mismo, no era razón que caballo de caballero tan famoso. non era ragione che il cavallo di un cavaliere tanto famoso. No era razón que caballo de caballero tan famoso. Y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. E tanto buono per sé, stesse senza un nome conosciuto. Y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. E così cercava di adattarglielo in modo che indicasse chi era stato. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Prima che fosse di cavaliere errante, e ciò che era allora. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, Poiché era del tutto ragionevole che, cambiando il suo signorile stato, pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado, mudase él también el nombre. cambiasse anch'egli il nome. Mudase él también el nombre. Y le cobrase famoso y de estruendo. E lo rendesse famoso e risonante. Y le cobrase famoso y de estruendo. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Come conveniva al nuovo ordine e al nuovo esercizio che ormai professava. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. E così, dopo molti nomi che formò, cancellò e tolse. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Aggiunse, disfese e rifece nella sua memoria e immaginazione. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Al fin le vino a llamar Rocinante. Alla fine lo chiamò Rocinante. Al fin le vino a llamar Rocinante. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. Nome, a suo parere, alto, sonoro e significativo. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. De lo que había sido cuando fue Rocín. Di ciò che era stato quando fu Ronzino. De lo que había sido cuando fue Rocín. Antes de lo que ahora era. Prima di ciò che ora era. Antes de lo que ahora era. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. Che era il primo e il più grande di tutti i ronzini del mondo. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Dopo aver dato un nome al suo cavallo, così di suo gusto. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Quiso ponérselo a sí mismo. Volle darselo anche a se stesso. Quiso ponérselo a sí mismo. Y en este pensamiento duró otros 8 días. E in questo pensiero vi rimase per altri 8 giorni. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. E alla fine si mise a chiamare Don Chisciotte. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, Da ciò,
Come si è detto, trassero occasione gli autori di questa storia tanto veritiera che, senza dubbio, de donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. doveva chiamarsi Quiada, e non Quesada, come altri vollero dire. Se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, Ma, ricordandosi che il valoroso Amadis non si era contentato soltanto di chiamarsi semplicemente Amadis, pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa, ma aggiunse il nome del suo regno e della sua patria, la famosa Gaula. sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. Y se llamó Amadís de Gaula. E si chiamò Amadis di Gaula. Y se llamó Amadís de Gaula. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Così volle, da buon cavaliere, aggiungere al proprio il nome della sua. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. E chiamarsi Don Chisciotte della Mancia. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Con ciò, a suo parere, dichiarava con vividezza il suo lignaggio e la sua patria. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. E la onorava prendendone il soprannome. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Pulite, dunque, le sue armi, fatta del morione una celata. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Dato un nome al suo ronzino e confermatosi in se stesso. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Si persuase che non gli mancava altro. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Se non cercare una dama di cui innamorarsi. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Perché il cavaliere errante senza amori era un albero senza foglie e senza frutto. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Y cuerpo sin alma. E un corpo senza anima. Y cuerpo sin alma. Decíase él así. Diceva tra sé. Decíase él así. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte, Se io, per mia sventura o per mia buona sorte. si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte, me encuentro por ahí con algún gigante, Mi imbatto in qualche gigante. me encuentro por ahí con algún gigante. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Come ordinariamente accade ai cavalieri erranti. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. E lo abbatto in un colpo, oppure lo spacco a metà del corpo. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. O, finalmente, le venzo y le rindo. O, infine, lo vinco e lo sottometto. O, finalmente, le venzo y le rindo. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Non sarà bene avere qualcuno da mandargli presentato.
No será bien tener a quien enviarlo presentado. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. E che entri e si inginocchi dinanzi alla mia dolce signora. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Y diga con voz humilde y rendido. E dica con voce umile e remissiva. Y diga con voz humilde y rendido. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. Io, signora, sono il gigante Caraculiambro, signore dell'isola Malindrania. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. Che in singolare battaglia fu vinto dal cavaliere Don Chisciotte della Mancia, mai abbastanza lodato. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Il quale mi ordinò di presentarmi davanti a vostra merced. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Affinché vostra grandezza disponga di me a suo piacimento. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Oh, come si rallegrò il nostro buon cavaliere quando ebbe fatto questo discorso. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. E ancor più quando trovò a chi dare il nome della sua dama. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Y fue, a lo que se cree. E fu, a quanto si crede. Y fue, a lo que se cree. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. Che in un luogo vicino al suo vi fosse una giovane contadina di bellissimo aspetto. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Di cui egli per un tempo fu innamorato. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Benché, a quanto si capisce, ella non lo seppe mai, né se ne accorse. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Si chiamava Aldonza Lorenzo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. E a costei parve opportuno darle il titolo di signora dei suoi pensieri. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. E, cercandole un nome che non si discostasse troppo dal suo. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. E che tendesse e si orientasse a quello di principessa e gran signora. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Finì per chiamarla Dulcinea del Toboso, perché era nativa del Toboso. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Nome, a suo parere, musicale, peregrino e significativo. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Come tutti gli altri che aveva dato a sé e alle sue cose. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto.